Ro nuaeng dison angka ianakhon ni huriana, songon angka generasi penerus ni huria on. Alani i amang parmusik nami, naeng manortor ma tutu angka ianakhon nami, paboa na marlas ni roha tontu nang dohot angka ianakhon ni huriana di partingkian on. Alani i amang, langsung ma ate, baen damang ma, diatur damang ma. Jadi, semua tertib ya. Naeng manortor ma tutu angka ianakhon nami. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Langsung ma olop-olop i amang, na girang-girang i ma baen hamu. Iya, macam mana nortornya? Ayo. Nortor semua, bikin tangannya. Biar dapat duit. Iya. Iya. Ro ma hita angka amang inang, tabereng ma angka ianakhonta on. On ma angka generasi penerusta muse. I do, asa semangat nasida di angka sikola minggu, songon i nang angka ianakhonta remaja. I do, ro ma hita angka amang inang. Iya, tabereng tutu angka ianakhonta on. Bereng hamu jo angka pangurdot na on ne. Iya, ro ma hita angka amang inang, tabereng ma angka ianakhonta on. Olo. I do. Iya. Bagi dua kita kan. Amang tadi yang suruh manortor kan. Kalau nggak amang suruh tadi nggak boleh. Mana ada dapat duit kalian. Bagi sama amang ya. Iya, iyalah. Itu juga buat anak-anak kami remaja ya. Semangat terus dalam mengikuti kegiatan remaja. Jadi, udahlah ya. Bubar ya. Jadi, ina ma ra amang parmusik nami, ba dibaen amang ma songon parbubar ni pardalan ni angka ianakhonta on, ba diiringi ma musik. Iya, bubarlah ya. Gitu musik bunyi, ambil tempat masing-masing, kembali ke tempat masing-masing. Iya. Oke.